ve yumuşak kelimelerdir. Yumuşak tavırlar, yumuşak davranışlar. İnsanlar Müslümanlığı bizim söylediğimiz sözlerde görüyor, algılamalar ona göre ise şayet bizim ifade ettiğimiz şeylere bağlı, öyle görüyorlarsa şayet, eğer biz onu derinlemesine duysaydık, söylerken, sergilerken, vicdanımızın sesini ortaya koyabilseydik, İslam dünyasında lebalep camileri dolduran o insanlarda aşkın, heyecanın bir parçası olurdu. Hep aklıma geliyor ki acaba ifal mi ediyoruz? Bize bakıp bizde gördükleri şeyleri Müslümanlık zannederek bu insanları aldatmış mı oluyoruz? Acaba hiç konuşmasak, sussak, meseleyi sükûtun hikmetine havale etsek, acaba daha mı yararlı olur? İşte buraya kalkıp gelmeden de kendi odamda hep bunları düşünüyordum. Gelme ile gelmeme arasında tam %50-50, Frenkçe 50-50 diyorlar. Ona geldi mi gelmedi mi bilemiyorum da öyle kerhen geldim. Kerhen gelmem size karşı değil, namaz kılınan yere karşı da değil, sohbetin kendisine karşı da değil. Fakat benim gibi densizlerin anlattığı şeyler, sergilediği şeylere bakarak Müslümanlığı öyle sığ olarak anlamaya sebebiyet veriyorsak, aşkın, heyecanın yitirilmesine bence konuşmamak daha iyi gibi geliyor bana. Hatta şimdi bile aklımdan geçiyor ki mikrofonu çıkar at, git odana kapan. Cami kürsüsünden bu mülazayla indiğim dönemi hatırlarım. Müslüman öyle olmamalı. Namaza durduğunda namazın dışındaki her şeyi unutmalı, silmeli kafasında. Allah yanında onun dışındaki her şey kafadan silinmiyorsa hiç farkına varmadan onun üzerine çizgi çizmişiz demektir. İnsanlığın iftihar tablosunu dillendirirken şayet onun yanında insan silinip gitmemişse Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hala sen kendi varlığını hissediyorsan onun varlığı üzerine çizgi çekmişin demektir. O silik, sen parlak. Dolayısıyla ibadet silik. Silik bir kulluk. Buna sebebiyet veren siz değilsiniz. Marif yuvaları da değil. Benim gibi insanların cami kürsülerini, minberlerini, mihraplarını işgal etmeleri. Dedikleri şeyler kalplerini durduracak şekilde içten fışkırıp gelmemesi. Mağmalar gibi fışkırıp gelmemesi. Ve ona göre öyle bir temsil kahramanlığıyla o işi sergilememe. Evet, öyle diyordu ama ben de ne yumuşak huy, ne yumuşak kelime, ne yumuşak tavır, ne de başka bir şey. Akif diyor ki Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alemi aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüm, hepsi makberededir. Müslümanlık bilmiyorum ama galiba göklerdedir. Onun döneminde, soy kütüğünden, ruh ve mana köklerinden bütün kopulmadığı bir dönemde o toplumun iç perişaniyetine bakarak o toplum adına bunları seslendiriyor. Gelse bizim dönemimizi görseydi, eğer mütabakat sağlayamamışsa şayet,
Bu havaya uyamamışsa kalbi durur ve ölürdü o adam. O aşk ve heyecan insanı ölürdü zannediyorum. Müslüman bu kadar ölü olmamalı derdi. Evet. Hesaplaşma, kendinle yüzleşme. Kendinle yüzleşmeyen ömür boyu hep başkalarıyla yüzleşir ve kendi yüzsüzlüğünden bir türlü sıyrılamaz. Ama kendiyle yüzleşmesini biliyorsa, olumsuz her şeyi kendinden biliyorsa, ah ben, Oscar Wilde'ın dediği gibi, alem bana ne yaparsa yapsın, benim bana yaptığım hepsinden fazladır. Böyle düşünebilse ve tavırları, davranışlarını, bu bakış hadisesi açısından, merceği açısından ele alsa, değerlendirse, zannediyorum daha çok kendine bakar. Çevreyi tecessüs edeceğine, başkalarının kusurlarıyla meşgul olacağına, kendiyle meşgul olur, kusurlarını giderir. Ve bizim üzerimizden birer leke gibi dökülen her kusur, bizi gören, bizi tanıyan, bize teveccüh eden insanların üzerinden de o kadar o eracifin akıp gitmesine vesile olur. Ne kadar pislikten bağışlayan, özür dilerim, sizin için demiyorum, kirden arınma olursa, günde birkaç defa duygu ve düşüncelerimizle tevbe, evbe, inabe, arınma kurnaları altına girersek zannediyorum. Bizim öyle sık sık arındığımızı gören insanlar da arınırlar. Ve toplum arınmış bir toplum olur. Yoksa hususiyle şu fitne zamanı, hadis-i şerifler bazı hadis kaynaklarında Kitabul Fiten vel Melahi hadis kitapların sonuna derc edilmiştir. Fitneler kitabı, bela ve musibetler kitabı. Zaman ahir zaman olduğundan dolayı zuhur eden alamettir. Zuhur eden alametlerde şekiller vardır. Buyuruyor ki Kur'an okurlar fakat gırtlaklarından aşağıya inmez diyor. Namaz da öyle olur, oruç da öyle olur. Fitne ve melahi zamanı, fitnenin kol gezdiği zaman. Böyle bir dönemde zannediyorum hiç olmazsa bir zümre, akşamdı değil mi? Röportaj akşam mıydı? O röportajda da yani yapılan şeyler cihanda insanlığın esas duygu, düşünce dünyasında değişikliğe öyle zannediyorum sorduydu. Bir sebebiyet vereceğine inanıyor musunuz? Sebebiyet verebilir mi? Şimdi o bizim elimizde değil. O Allah'ın bileceği bir şeydir. Onu biz yapamayız. İnsanların kalplerini dünyaya meyyalsa onu Allah'a çeviremeyiz. Dünya ile mal ise onu Hazreti Resulullah'a çeviremeyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak yapılması gerekli olan şeyleri yaparsınız. Keşke bir yerde örnek olarak böyle bir cemaat zuhur etse, sonra gelseler insanlar bunların şahsi hayatlarını okusalar. Baksalar var ya sahabe-i kiram hakkında söylenen bir şey. Kaimun billeyl fursanun bin nehar. Geceleri ayakları şercesine hep ayakta kemerbeste ubudiyet içinde bulunuyorlar. Gündüzleri de ilahi kelimetullah irşat. O gün atın bağışlayın, katırın sırtında, devenin sırtında. Bugün de Kur'an'ın elmas düsturlarıyla, disiplinleriyle insanlığın arasında. Diyor, onlar için konuşulan şey. Şimdi şahsi hayatımız itibariyle bizi gelip tetkike tabi tuttuklarında keşke şahsi hayatımız adına bunları görebilseler. Sonra ailemize nüfuz etseler. Oradaki peygamber yuvasında gördükleri ahengi görseler. Tam bir istikamet, engin bir iman, tastamam bir Müslümanlık, insanın boyuna aşkın bir ihlas, derinlerden derin bir ihsan şuuru, bir marifet ki bayılır insan ona, bir muhabbet, bir aşk-ı şevk ki insanın aklını alır. Aile içinde de onu görseler.
Sonra toplumun değişik kesitleri içinde dolaşsalar, kesseler, biçseler, maktalarından baksalar topluma, yahu ne müthiş bir toplummuş deseler, küçük çapta bile olsa, hemen göreceksiniz, dünyanın değişik yerlerinde bunun örnekleri oluşacaktır. O türden fertlerin örnekleri oluşacaktır. O türden yuvaların örnekleri oluşacaktır. O türden toplumun dar dairede bile olsa örnekleri oluşacaktır. Ya o çok güzel bir şey. İnsanda problemi çözmüş insanlar. Yeryüzü problemi insanla tanıdı. İnsan problemin hem anasıdır hem de babasıdır. Eşi olmasa bile yine problem üretir. Eşlerden biri olmasa bile insan problem üretir. Vahyin sağanak sağanak yağdığı evde Habil Kabil arasında Kabil kardeşini, katlin ne demek olduğunu, öldürmenin nasıl olacağını, hasedin pratik hayatta nasıl cereyan ettiği bilinmediği bir dönemde kardeşini öldürdü. Ve yeryüzü onunla problemi tanıdı. Problem. İnsan insanı öldürüyor. İnsan demek vahşi canavar gibi, hayvan gibi. Bu açıdan da insanda problemi çözeceğiniz ana kadar ne yuvada, ne mektepte, ne camide, ne idari, ne siyasi, ne iktisadi hayatta problemi çözemezsiniz. Problemi insanda çözmek lazım. İnsanı problemsiz bir varlık haline getirmek lazım. Bir melek numunesi haline getirmek lazım. Melekler baksınlar, bu adamlar ne zaman bizim içimize gelip karışacaklar da biz de o sayede şeref kazanacağız desinler. Hazreti Mevlana'nın sözünü yine hatırladım. Bazen olur ki melekler yeryüzünde insanların haline imrenirler diyor. Onların nezahetlerine, nezaketlerine, inceliklerine imrenirler. Bazen de şeytanlar onların o nahoş davranışlarından tiksinti duyarlar. Bu ne acayip mahluk böyle derler. Hazreti Mevlana'ya ait bir şey. Biri esveli safilini işaretliyor, öbürü de âlâ-i illiğini, kemalatı işaretliyor. Biri Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın makamını işaretliyor, öbürü de şeytanın derekesini işaretliyor. Evet, bir yerde bir toplum isterse 100 insan olsun. Bu 100 insan dünya ve mafihanedir, onu bilmeyen bir toplum. Her şeyi Allah'a bağlamış götüren, her şeyi Ruhu Seyyidül Enam'a bağlamış götüren bir toplum. Böyle bir toplum bir yerde. Kılı kırk yararcasına harama helale dikkat eden bir toplum. Kendi çıkarlarını hiç düşünmeyen, hakları kadar bir şeyden istifade etmeyi, haklarından fazla görüyorlarsa onu da tenkis etmeye gitmeli. Öyle bir toplum, öyle bir yuva. Ve bir yönüyle işte toplumun içinde böyle maktadan baktıkları zaman asli saadeti müşahede edecekleri bir tablo, bir resim, bir fotoğraf. Hemen bir de bakarsınız bu güzel numune, bu üsve-i hasene diyebileceğimiz taklide şayeste örnek. Başka yerlerde örnek alınarak hemen emsali üretilecektir bunun. Ama bizim halimiz de başkalarını tiksindiriyorsa, başkaları gibi biz de bağışlayalım, Tevfik Fikret ifadesiyle diyeceğim, hopur hopur haramları yutuyorsak, haram helal dikkatimiz yoksa şayet, hukuku millete tecavüz ediyorsak, iffetli yaşamıyorsak, elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi, dudağımızı Allah'ın yasak ettiği şeylerden uzak tutmuyorsak, bakacaklar bunlar da bizden diyecekler yani. Neyimizi alacaklar bizim? Öyle bir şey olmalı ki hakikaten o onları cezbetmeli. Kelebeklerin ışığa koştuğu gibi. Gelip böyle size çarpmalılar. Siz Allah'ta, peygamberde fani olmalısınız. Onlar da sizde fani olmalılar. Sizde fani olmalılar. Siz başkalarını sizde fani kılacağınız ana kadar, dem bu demdir dedirteceğiniz ana kadar, devran bu devrandır dedirteceğiniz ana kadar, toplum bu toplumdur dedirteceğiniz ana kadar, insanlık çapında herhangi bir değişimden söz etmek mümkün değildir. Değişimin evvela burada hak istikametinde, hakikat istikametinde, istikamet istikametinde festakim kema ümirt.
Allah nasıl doğru olmayı emrediyorsa öyle doğru olma istikametinde. Onu öyle gördükleri zaman imrenecekler ve sizde fani olacaklar. Evet, bu sofilerin seyri sülûk-i ruhanide fenafiş şeyh gibi yani. Mürşitte fani olma, rehberde fani olma. Rehber ne diyorsa onun dediği şeyleri tastamam bir hayat çizgisi olarak, bir hayat düsturu olarak benimseme, bu onları milimi milimine yaşama. Sonra meseleyi alıp Allah Resulü'nün oturduğu rahlenin önüne götürme. Resulullah'ta sallallahu aleyhi ve sellem fani olma. Efendimiz'den aldığı derslerle o dersi daha da genişleterek, nübüvvet dairesi, risalet dairesi çapında genişleterek, onun rehberliğinde, onun arkasında el pençe divan durarak fena fillah olmak. Bütün arzularından ve isteklerinden Allah'ın emir ve istekleri, murad-ı sübhanesi karşısında fani olma. Efendim, işte Füzuli'nin sözü bu yani. Dünya ve mafihanedir, onu bilmeyecek kadar. Evet. Bir güzel sözü de sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken. Şartı izhar-ı vücudundur adim olmak bana diyor. Ben diyorsam şayet, ben hala beni görüyorsam, ben hala her şeyi kendime, bana bağlıyorsam, yani biraz egoistçe hareket ediyorsam, biraz egosatristçe hareket ediyorsam, Allah'ım sen tecelli eylemezsin. Zira senin şartı ishar-ı vücudun benim silinmeme bağlı. Bir sahnede, bir perdede bir tane bir şey olur. O bir tane olacağın yerinde ben bir taneyim diye kendimi oraya korsam sana karşı saygısızlık yapmış olurum. Ve sen öyle bir perdeye tecelli etmezsin. Nöronlarımın bütününde ben yok olmalıyım. Kortekste beni aradıkları zaman 50 sene beni bulamamalılar orada. Dünya kadar iş yapmış olabilirsin. İstanbul'u fethetmiş, Belgrad'a gitmiş, Batılıları kıta Avrupa'sına sıkıştırmış, Viyana tehdidiyle karşılarına çıkmış, çizmenin tabanından romanın içine nüfuz etmişsin ve bütün bunlar sana anlatıldığında bilemiyorum, etrafında bazı kimseler öyle bir şeyler yapıyor gibiydiler ama ben hatırlamıyorum öyle diyecek kadar. Gerçekten bunları unutma. İstiklal mücadelesi verip bunu unutma. Çanakkale kahramanlığı sergilemek, yapıp bunu unutma. Yapanları unutma değil, onları hayırla yad etme. Onların bir yadı cemil olduğunu asla hatırdan çıkarmama. Ama o işi sen yapmışsan, sen seni ve yaptığını unutma. Yaptığın bütün hayırları unutma. Ama tırnak ucu kadar bir kötülük yapmışsan 70 sene evvel, 70 sene sonra aklına geldiğinde of deyip inlemesini biliyorsan bana göre sen insansın, insanı kamilsin. Tırnak kadar bir mesavin karşısında 70 sene sonra hala inleyebiliyorsan oh keşke yapmasaydım bu melun şeyi. Göz kapağımı kaldırıp da harama bakmasaydım. Bir kere gıybet etmeseydim. Bir kere birisini tanu teşnide bulunmasaydım. Biri haram üretirken, kötü sözler üretirken ona kulak kabartmasaydım. Olumsuz şeyler tahayyül ederek, hayalimde bir şeyler oluşturarak olumsuz şeylere kendimi yormasaydım. Bir kere böyle olmuşsa şayet seneler sonra aklına geldiğinde bir kere daha kıvranma. Babanı öldürmüş gibi kıvranma. Ananın kanına girmiş gibi kıvranma. İşte bu yiğitliktir. Fenalığın en küçüğü karşısında bile kıvranma, iyiliğin dağlar cesametinde, Everest tepesi cesametindekilerini bile unutma. Kafandan silip atma. Hatırlamıyorum ben öyle bir şeyi diyecek kadar. Böyle baba yiğitlerden oluşmuş bir organizasyon. Bu ci, cu, ca, c yok bunlar. Benim anlayışımda, telekkimde bunların hepsi merdut benim nazarımda. Fakat bu anlayış etrafında bir araya gelmiş insanlar ve bu anlayışı dünyaya mal etme gayreti içinde göbeklerini çatlatırcasına koşan insanlar. Zannediyorum bir nüve teşkil ettiği zaman kainat bir çekirdekten meydana gelmiştir.
O çekirdek de hakikati Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'dan meydana gelmiştir. Bütün kevnü mekanlar, Hazreti Pir'in dediği gibi kainata bir ağaç nazarıyla bakılacak olursa, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o ağacın çekirdeğidir. Kainata bir kitap nazarıyla bakılacak olursa, Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o kitabın katibinin, kaleminin mürekkebidir diyor. Kainat bir çekirdekten meydana gelmiştir. Çekirdekten çekirdekler, çekirdekten çekirdekler. Okuduğumuz tefsir dersinde de var mıydı? Evet, çekirdek, çekirdek, çekirdek. Böyle bir çekirdek oluşturulduğu zaman o çekirdek çevresinde hayranlık uyarıyorsa şayet zannediyorum. Bir de bakacaksınız etraf birdenbire İrem bağlarına dönüşmüş. Evet, herkesi böyle hoş karşılayan, takdirle yad eden, hiç kimse hakkında kötü düşünmeyen, herkes hakkında hüsnü zanda bulunan, gıybetlere bütün panjurlarını kapamış, iftiralara bütün panjurlarını kapamış, iffet ve ismet abidesi. O sahabi gibi, hani kadın evinden içeriye bir hesapla, yanlış bir mülahazayla çağırıyor. Evimde şu oldu, mesela yangın var diyor. Sahabi mescide gidiyor. Sahabi firasetiyle bir yerde yangın var deniyorsa itfaiye gibi onun üzerine dalması lazımdır onun. O da evden içeriye dalıyor. Kadın kötü şey teklif ediyor ona orada. Evet. Orada birdenbire bakıyor ki bazıları sizin arkadaşlarınızdan da olmuştur. İnnellezine takav İzâ messehum taifun mineşşeytan tezekkeru izâ hum mubsirûn. Bakıyor ki hep dilinde bu ayet. Allah. Şeytandan bir taif. Şu an mı denir ona? Cehennemi bir kıvılcım mı? Çarptığı zaman, onun travmasına maruz kaldığı zaman hemen toparlanıp orada Allah'ı hatırlıyor. Beni her zaman böyle yalnız bırakmayan ya hayy ya kayyum bir rahmetike estağîz eslih li şâni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfet ayn ve la akalle min zalik. Göz açıp kapayıncaya kadar beni yalnız bırakmayan Allah'ıma binlerce hamdü sena olsun. Onu öyle duyunca küt diye düşüp ölüyor orada. Dilinde o ayetin virdi zeban edildiğini görünce küt diye düşüp ölüyor o delikanlı. O iman ölçüsünde imana ihtiyacımız var. Efendim gerçek çekirdek toplumu teşkil edecek prototip insanlar, insanı kamil. Hazreti Ömer Efendimizin o dönemde oluyor. Arkasından namazı da hiç fevt etmiyor. O gün o da nasıl bir insansa bazı öğretmenler bildim ben. Böyle sınıfa girdiğinde isimleri okuyarak yoklama yapmazlar yani. Sınıfın yarısı da boş olsa ya yoklama yapmazlar. Böyle bir göz gezdirince falan nerededir hemen. O da arkasından namaz kılan o insanlar öyle bellemiş ki belki yerleriyle bellenmiş. O delikanlı da geliyor hemen ön safta duruyor, arkasında duruyor. Ölmüş, götürmüş, gömmüşler. Birinin yabancı birisinin evinde öldüğü için utanmışlar söylemeye. Bu nerede diyor Halife-i Ruh-i Zemin. Gerçek halife odur. Toplumun en küçüğü bile olmadığı zaman hemen haberdar olup nerede falan diyecek kadar engin vicdanlı, engin yürekli. Söylüyorlar nihayet. Böyle bir yabancının evinde ölmüştü biz de. Size söylemedik, götürdük, gömdük. Ben oraya götürün diyor. Mezarının başında duruyor. Bir selam çakıyor. Bir de velimen khafe mekame rabbihi cennetan diyor. Allah'ın huzuruna çıkma endişesiyle korkup tir tir titreyen onun için 2 cennet vardır diyor. Kur'an-ı Kerim bu. Birdenbire o mezarda mezarı lerzeye getirecek bir ses duyuluyor. Ey emir el müminin ben onun 2 katını buldum diyor. Bu ölçüde iffet abidesi bir çekirdek oluşturduğunuz zaman, namusunu her şeyi bilen bir çekirdek oluşturduğunuz zaman, haramı helali her şeyi sayan bir çekirdek oluşturduğunuz zaman, hukuka riayette bağlanmış, kilitlenmiş bir çekirdek oluşturduğunuz zaman, öyle bir numuneyi imtisal olacak ki bakacaksınız, koşan koşana herkes sizin etrafınızda kümeleniyor. Evet. Fiten ve melahi zamanında işin doğrusu insanlık böyle güzide
bir örnek topluluğu görmeye çok ihtiyacı var. Dün bir arkadaşımız Mağrip ülkelerinden birisinden adını söylemeyeceğim, iz sürerek neresi olduğunu tahmin edersiniz. Telefon etti. Devletin başındaki insanlarla görüşüyorlar. Çok fazilet mahap bir insan. Diyor ki hapishaneden çıktık, geldik idareye talip olduk. Vaka Hazreti Yusuf da böyle yapmıştı. Telefonda bana anlatıyorlar. Ama o peygamberdi. Allah onu yalnız, bilgisiz bırakmıyordu, teyit ediyordu. Yanlış adım atmasına fırsat vermiyordu. Biz insanız. Öyle bir müeyyidemiz yok bizim. Öyle bir teyitçimiz yok bizim. Fakat sizin şeyiniz var diyor. Tecrübeleriniz var. Ne olur bizi yalnız bırakmayın da bu tecrübelerden istifade ederek biz de meseleyi dipten ele alarak bir yere kadar getirelim diyor. Eğer bazı arkadaşlarımız insanlık adına bunu ifade edebilmişlerse kıyamet. Bir arkadaşım için dediğim gibi diyeyim. Benim için cennete gitmek insanların iftar tablosunun şefaati olmasa mümkün değil. Amma dedim. Fedakarlığına binaen. Amma dedim. Bir gün bana cennete gir derlerse falan yerde ben böyle yapayalnız kaldığımda koluma giren o arkadaşımı almadan girmek istemiyorum derim ya Rabbi. Eğer bir yerde bu çekirdeği oluşturmuş bir nüve varsa hakikaten siz şahit olun, ben alınlarından öpüyorum. Siz şahit olun, bana eğer farz-ı muhal cennet kapısı açılırsa onları almadan içeriye girmem. Bu fitne zamanında Müslümanlığı dosdoğru yaşamak çok zordur. Fakat o zoru başaranlar dünyada bütün zorlukları da başaracak baba yiğitlerdir. Allah sizleri o baba yiğitlerden eylesin. Bana müsaade ediyor musunuz?